Felis tardi. Awe djabierne, manera ta kustumber kaba di tres siman, basta nos ke felisidat pa nos tur riba e pais aki, e pais ku nos tur stima. Kòrsou, awe djabierne, kuater di mart den otro edishon atrobe di e di tres edishon di Basta Nos Ke Felisidat pa Nos Tur ku Luigi Faneyte. Bon, hopi suseso, hopi akontesimiento, sigur riba awe djabièrnè. Entretantu, promé ku nos bai ku e tres tópikonan sumamente importante i esensial di awe, tur ta ligá ku otro, turismo, turismo, tene nos pais limpi, un problema ku nos tin, i tambe servisio, duna servisio. Tur tres ta ligá ku otro, nan lo bai forma e tópikonan djawe. Pero promé ku esei laga nos ban riba un primisia ku mi tin, anto mi ta spera tambe ya kaba mi tin konfirmashon di prensa ku lo bai aserká mi pa ku esei i mi ta share ku bosnan awe. Awe mèrdia un ora i bintidos, kuarenta minüt pasá, mi a risibí un reakshon di Staten, pues di presidente di Staten riba e karta ku mi a manda diesnuebe di febrüari pa loke ku ta trata e metementu polítiko den un proseso hudisial, ma e reakshon ei awe. Mi mes no a pasa ainda dor di dje. Esei un beki despues di e programa aki mi ta bai atendé, ma e awor ei den mi inbox. Pues ta esaki ta e reakshon ku mi haña. Di mes mi ke bisa na promé lugá, mi petishon ta na nòmber di pueblo di Kòrsou. No na nòmber di Luigi Faneyte so òf Luigi Faneyte komo individuo, pero Luigi Faneyte unu ku ta forma parti di e pueblo aki di Kòrsou i mi ta kere tambe mi por papia trankilamente pa tur integrante i ko-siudadano di e pais aki ku sa i ku ke sa kiko ta e bèrdat òf pa loke ku tabata trata e kehonan ante komportashon di e respektivo minister, kiko ta bèrdat, kiko no tabata bèrdat den esei. Pues, un beki despues ku mi kaba ku e programa aki live di Basta Nos Ke, pronto mi tin ya kaba un kantitidat di entrevista pa medionan di komunikashon pa loke ku ta trata e karta aki. Ya, boso a mester mir'é. Mi ta kontento en todo kaso ku parlamento a hasi su esfuerso manda un karta pa mi kontrali na lider di un frakshon den parlamento ku simplemente no ta komprondé kon parlamento ta funshoná. No sa tampoko e dualismo entre gobierno i parlamento. No ta pasó bo partido shon ta den konseho di minister abou ya ku esei tambe outomátikamente den parlamento pasobra bo ta lider di frakshon di e mesun partido ei ta abo ta disidí kiko parlamento tin ku hasi. Parlamento ta un kolektivo meskos ku konseho di minister tambe i den e kaso aki ta e presidente di e parlamento ta esun apuntá pa tin e tarea pa kontestá karta si òf no dor di mesa di trabou administrativo ta demanda di sekretariado di parlamento. Pues atrobe nos tin nivel di parlamentarionan na Kòrsou ta bou, ta un realidat, anto p'esei mes tambe ta un di nos tareanan pa halsa e nivel kalidat di nos parlamentarionan pa por komprondé ta kiko ta nan tarea pasobra segun mi ni esei tampoko ta parse ku nan no por komprondé ainda kiko ta nan tarea, loke si nan sa ta di kobra fin di luna djes tres mil eldo, pero atrobe tin un diferensia entre e poder ehekutivo ku ta bo konseho di minister anto bo tin un diferensia entre parlamento, no ta importá ku ta e mesun partido òf partidonan ku den gobièrnu tin nan ministernan den e konseho di minister i den parlamento ariba ta forma e koalishon. Pero e distinkshon ei entre ehekushon ku kòntròl parse nos parlamentarionan no sa. Lider di un frakshon no ta bosero di parlamento. No ta importá ku bo frakshon ta esun di mas grandi, no ta importá ku bo tin 9%, parlamento ta un konhunto. Pero ya, ta parse ku bo tin kos ta bai drenta mas den kabes, anto ta tempu di tira afó. P'esei nos tin ku bai na lidernan nobo, anto ta esei tambe ta loke ku mi a para p'e durante di elekshon, no solamente manehadónan nobo, pero kontroladónan nobo tambe di e pais aki. E nivel i kalidat di tantu nos ministernan komo nos parlamentarionan nos tin ku ban hals'é den e pais aki pasobra su estado ta dramaticamente abou anto e no tin niun balor agregá tampoko pa loke ta trata maneho di e pais i tampoko pa loke ta trata kontrol di e pais. Bueno, un topiko mas tabata esun di ku awe di mes ko tabatin un tin un manifestashon mi a komprondé awe den Punda hopi hende a serka mi si dikon dikon mi persona ya mi persona personal no ta bese nada pa loke trata esei mi no sa kiko ta mi tarea di esei mi tarea ta informá. Personanan ku tambe ta karga e opinion, e pensamentu ku en todo kaso e loke ku tin riba mesa sea ta perfekto òf no ta mihó ku tur loke ku a primintí ku nunka nos a mira te dia djawe. Mi ta kere ahorita na un grupo tambe por organisá esei meskos ku awor aki un persona ku ta biba na netamente Hulanda. Persona ku a bin Hulanda, ku ta biba na Hulanda, ku a sali for Kòrsou, laga e pais aki pa bai buska un mihó bida na Hulanda, awor ta sali for Hulanda bin bisa nos akinan na Kòrsou ku a skohe pa keda ainda riba e pais aki, ku nos no tin ku bai di akuerdo ku práktikamente mesun sistema di gobernashon òf di kòntròl ku ayasía ta gosa di dje i pa kua tin tur e benefisio i provishonnan ku netamente lo bai Hulanda p'e pa e bai gosa di dje. Ku ta su derecho komo hulandes europeo, pasobra tin pasport hulandes europeo òf pasport hulandes di Union Europeo, ounke mes kisas no ta konsiente di esei òf tambe ta kontra di dje. Ke men di den e pais aki nos a drenta un ridikules kompleto, algu insolito ku ta un trend awor aki ku ta hendenan netamente na Hulanda no ta tur, pero nos a ripará hopi esunnan ku ta bin dilanti si ku ta kontra di Hulanda òf kontra di kon. Anto mi pregunta ta ki bo ta hasi na Hulanda? Uno, dikon bo a bai laga Kòrsou? Ta mihó bo a keda akinan. Ami si a keda akinan ainda, mi skohe pa bai na otro kaminda. Paso mi lucha ta netamente pa aki nos tin e mesun kosnan ku tin aya na Hulanda pa bo no tin ku laga bo pais, bandoná bo kas pa bo bai Hulanda otro un banda di laman pa bo bai buska e kosnan, e mesun kosnan ku bo tin derecho riba dje den Reino Hulandes aki, pecho ku bo ta un siudadano hulandes, pero ku akinan nos no tin. Kimente esei ta mi lucha. Pa evitá ku nos hendenan tin ku bandoná e pais aki pa bai buska kos aya ku aki tambe nan tin derecho riba dje pero ku no tin. Ya, ta asina simpel e ta. Pues, insólito ku un persona ku mayoria den kaso ta refugiadonan ekonómiko, mi ta keda bisa esei, pasobra nan ta bai en buska di un mihó porvenir ekonómiko mayoria bia porvenir pa entrada, pa trabou, pa provishonnan sosial, uitkering, onderstand, kas, bijstand, sosiale woning, kindertoeslag, kinderbijslag, ku tur e otro provishonnan ku Hulanda tin, WWW-uitkering, whatsoever. Anto ku e personanan aki ta bin Kòrsou bisa nos yunan di Kòrsou ku disidí pa keda aki. Ainda purba di trata di sali e pais aki ku nos no mester ta di akuerdo ku Hulanda, nos mester ta kontra di Hulanda, instigá sigur esunnan ku tin ménos konosementu kontra Hulanda i bisa no rechasá tur kos ku ta bin di Hulanda. Realmente algu insólito, pa kolmo hende ku no a ni lesa mi tin sigur Tenka mi man den kandela, no a lesa, no sa mes ki ta ko, no a lesa ki ta ko. No a pasa dor di documento manera ami ta bin ta pasa dor di documento cu bosnan. Sigur den Den Haag ta informa cu Luigi van Eijden tur djarason sigur pa tres siman caba. 2 di maart ei tabata e ultimo edicion te ainda. Masterclass cu part 3. Otro siman ta sigui masterclass part 4, e di cuatro parti. Manera mi a bin ta splica bosnan segun mi como e unico persona den e programa Den Haag ta informa riba e plataforma entrevista cu for di februari 16, despues februari 23, despues maart 2, con mi a bin ta splica bosnan e coho cu e texto pa bosnan mes mira di highlight tambe e tur loke cu mi a splica tanto e vershon manera lo wòrdu presentá na Staten di Kòrsou i na e Statennan di Aruba i Kòrsou di di Aruba i Sint Maarten i tambe na Tweede Kamer di Hulanda e vershon di shete di febrüari di e ko di dies página di 36 artíkulo m'a splika i m'a mustra boso tambe e promé un vershon for di dies novèmber dies di desèmber 2020 di 11 página ku 47, 46, 47 artíkulo. M'a mustra boso esei kaminda m'a bai a fondo den e ko den e teksto manera ta awor aki m'a bai a fondo den e nota di kambio, nota van wijziging. M'a bai a fondo tambe den e rapòrt riba e nota van wijziging ku boso. Pues den tur e tres edishonnan di Den Haag ta informá ku Luigi van Eijden kaminda aki ta úniko kaminda. Kaminda hende huntu ku bo pasa den un ora, tin bia mas ku un ora dor di e dokumento spliká be. Anto bo ta haña hende ku apsolutamente mi ta kere sa nan pasport nan por lesa òf no ta komprondé ku mi por hinka man den kandela. No sa kiko kos ta kome bebe sigur di e tipo di mensahenan ku bo ta mira ta bai rònt riba WhatsApp òf riba ret sosial wenti elekshon. Un absurdides, un lokura, un lokura kompleto. Ku no sa ki ta ko, no lesa dokumento, no ta bini for di Hulanda bin trese broyo, ya, na pais. Asina simpel. Minda nan ta bon, anto e pueblo aki sigur esun mas di nesesidat, ku mas tin mester di kontrol. Manera un parlamentario di e propio Junior Coalition a bisa den korant matutino na hulandes, ku a bin netamente pa eliminá korupshon. Ta pasobra nos mes a hòrta e pais aki, pasobra nos mes a dal otro palu, nos mes a malversá, nos mes a kometé bandidahe, ultrahahe, estafa, korupshon, friends and family, dor di tur e aktonan aki, tambe di nepotismo, di famia, amigu, partido, interesnan gremial, grupial, personal, partidista ku a desgrasiá e pais aki i di kua tambe p'esei nos no por a hiba bon maneho finansiero, nos ta mira resultado awe ku nos ta den buraku, nos no por hiba maneho ekonómiko pasobra nos no konosé kresementu ekonómiko pa mas ku 20 aña den e pais aki, ya, sigur, ya, ke men no papia mes di dies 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 bin ariba, promé ku dies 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 Kòrsou kaba komo teritorio insular, no tabata konosé kresementu ekonómiko real, ya, i p'esei mes sosialmente nos no tabatin un maneho tambe responsabel di kua nos por a karga kendenan den nesesidat i ku hopi di nan mester a bandoná e pais aki bai netamente Hulanda por gran parti kaminda tin 160.000 antiano. Mesun tantu hende ku ta biba na Kòrsou di kua gran parti ta yu di Kòrsou, di e 160.000 nan e sigur 100.000 ta yu di Kòrsou, 90% ta yu di Kòrsou, sobranan ta Rubiano, Boneiru i Isla Riba. Anto ku ta p'esei tin un instituto di supervishon ku ku tin ku bai supervisá ehekushon di reformanan ku ta nesesario den e paisnan aki, e kosnan ku nos a keda sin hasi tur e tempunan aki, e kosnan korekto ku nos a keda sin hasi na lugá di a hòrta ku ta wor ki e kosnan ei nos tin ku bai hasi i ku Hulanda di mes ku e ròl di. Garantia ku e tin konforme Statuut, artíkulo 43, 38, ku awor aki ta basta, basta ku korupshon, awor aki ta interes general dje pueblo mester bini na promé lugá. Ya, pasobra esei Hulanda tin komo tarea, Reino Hulandes anto tin komo tarea pa salbaguardiá e benefisio i benestar di e pueblo na promé lugá i e partidonan òf polítikonan. Sigur esnan ku a bin ta hòrta e pais aki pa dékadanan largu awor aki tin problema kuné nan por dobla wòrdu p'esei bo ta haña bo ku tipo di kampañanan asina aki anto usando e for di Hulanda ku tambe tin frustrashonnan personal ku ta kanta kuné ounke nan ta haña nan na Hulanda insolito i nan ta hasi nos a sa bon pero ta nan derecho pero no ta bo derecho si di bin aki bin instigá yu di Kòrsou si no si no a keda Kòrsou. Pues esei ta e realidat di e situashon. No herramienta, informashon objetivo den kontenido integral pa realidat e kor. Bo no ta ta i kontinuá tambe ku djarason den e kuater masterclass ku e landspakket Curaçao i e uitvoeringsagenda. Dus tambe bo ta baña den Nacht Informal ku Luigi van Eijden. Riba di entrevista ku si bo a pèrdè e promé tres edishonnan di De Nacht Informal ku masterclass ku unu, dos ku tres, bo por wak nan tur riba plataforma Entrevista ku òf tambe riba mi Facebook page Luigi van Eijden. Nan ta botá ke men di tur programa ku ta grabá, ku ta live, ku ta grabá, bo ta wak riba mi Facebook page i tambe riba mi Facebook account Luigi van Eijden. Tantu mi Facebook page ku mi Facebook account, Facebook page mas o menos 1300 pa 1400 followers, mi Facebook account kasi yega 5000. E men riba tur dos bo por wak grabashon di tur programa ku mi ta live ku ta wòrdu transmití, ku ta wòrdu grabá, pues tur tres edishonnan di De Nacht Informá ku e masterclass ku un, dos, tres, 23, 6 di febrüari, 23 di febrüari próksimo. Si bo pèrdè nan, wak nan, no pèrdè nan i keda pendiente pa otro siman djarason 9 di maart lo tin part 4, e 4 parti part 4 di masterclass ku familia I pa loke ta trata e basta nos ke